Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi wa amadana tamammihi wa 'allamana min 'ulumihi wa fatahana bi futuhihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma Gusti Allah, inni satemene ingsun a'udzu iku nyuwun kareksa sinten ingsun bika ing panjenengan an usyrika ing yen to nyekutokake sapa ingsun bika kelawan panjenengan wa ana halih utawi ingsun a'lamu iku ngerti sinten ingsun wa astaghfiru lan nyuwun ngapura sinten ingsun ka ing panjenengan lima maring barang maring barang la a'lamu kang ora weruh sapa ingsun. Lima karena barang la a'lamu kang ora weruh sapa ingsun. Ya Allah, aku memohon perlindungan kepadamu dari bentuk kesyirikan yang aku ketahui, dan aku meminta ampun kepadamu akan segala sesuatu dosa yang tidak aku ketahui. Jadi beliau memohon kepada Allah dari setiap dosa, baik yang beliau sadari maupun yang tidak beliau sadari. Waqad sudira lan teman-teman den awali, den kawiti, den buka usul hadhir risalati apa piro-piro fasle ikilah risalah. Usul hadhir risalati apa piro-piro fasle ikilah risalah. Qauli kelawan ucapan ingsun di awali kulli faslin ing dalem kawitane satun-satun fasal minha saking fusul. Di awali kulli faslin ing dalem kawitane satun-satun fasal minha saking fusul rupane ucapan wa alaika bikada, wa alaika netepono sapa sira bikada kelawan iki. Kata As-Sayyid Abdullah, setiap fasal dari kitab risalah ini saya buka, saya awali dengan kata-kata wa alaika bikada. Ya. Jadi setiap fasalnya dibuka dengan kata wa alaika bikada. Ini fasal wa alaika bi islahin, wa alaika di muraqabatillah, wa alaika. Di setiap fasal ada kata wa alaika. Maknanya alaika adalah ilzam bikada. Tetaplah kamu melakukan itu.
namanya wa'ad. Ya alaika itu adalah isim fi'il amar. Alaika bitaqwallah, kamu harus takwa kepada Allah, tetaplah takwa kepada Allah. Itu maknanya. Tapi enggak semua alaika kemudian sampeyan maknani itu pono sapa sira. Enggak. Itu pono sapa sira, enggak semua alaika. Alaika sallallahu, itu maknanya kepadamu Allah bersolawat. Wah di mana nih? Wah alaika ngetepon sama sirah. Keliru alamat. Qasidan, apa tujuannya? Qasidan halen cobi dari kekelawan mengkono. Dawu wa alaika bikada. Bidari kekelawan mengkono wa alaika bikada mukhatabata nafsi. Enggulmi awak dewe sun. Tujuannya adalah untuk mengkhutbai, menasihati, ngomongi diriku sendiri, kata beliau. Jadi saya katakan wa alika, domir ka di situ, domir khitab pada ka. Kamu harus, kata-kata kamu di situ kata beliau tertuju kepada diriku sendiri. Wa akhilan tulur ingsun alladhi yatulur kana kang ono sapa alladhi akhi sababan iku dadi sebab fi waqtiha ing dalem deleh hadhir risalah, fi waqtiha ing dalem deleh risalah khususon kelawan khususe wasairi man lan sekerine waqafa kang jumeneng sapa man atau kang kandhek sapa man alaiha ing atase hadhir risalah minal muslimin bayani man saking pira-pira Islam umuman kelawan umume. Kata wa alaika bikadza, kata beliau itu saya tunjukkan kepada diri saya sendiri untuk dawi dari diri saya sendiri dan juga untuk ngomongi orang yang sudah menjadi sebab terkarangnya kitab ini secara umum, secara khusus, dan juga saya tunjukkan kepada setiap kaum muslimin yang mempelajari, membaca, mengkaji kitab ini secara umum. Wa hadhil kalimatu tami ikilah kalimat wa alaika bikadza laha iku kaduwe hadhil kalimat waq'un utawi dampak utawi efek di qalbil mukhatabi ing dalem atine wong kang den gunemi. Ternyata kalimat wa alaika bikadza itu sangat menyentuh terhadap hati orang yang diajak bicara. Wa anju, jadi alasan kenapa kok dari awal nanti setiap fasal kok ada kata-kata wa alaika bikadza. Tujuan pertama adalah ngunemi piyambake, yaitu kangge ngomongi piyambake, dan juga orang yang sudah menjadi sabab terkarangnya kitab ini, dan juga setiap orang yang membaca dan mengkaji kitab ini secara umum. Apalagi memang kata-kata wa alaika bikadza itu mempunyai efek tersendiri ya di dalam hati setiap orang yang didhawuhi. Wa anju lan selamat sapa ingsun biha kelawan hadhil kalimah insyaallah taala lamun kersa sinten Allah taala selamat minat taufiqi saking pauleh-oleh
wal wa'idi lan ancaman al waridaini kang teko karone hi hakiman ing dalem hakim wong yaqulu kang ngucap sapa man wala yaf'alu lan ora nglakoni sapa man wa ya'lamu lan ngerti sapa man wala ya'malu lan ora ngamalake sapa man. Dengan kata-kata wa alaika bikada, maka saya selamat insyaallah dari sebuah ancaman yang menyinggung, ancaman yang diperuntukkan orang yang berkata namun tidak mengerjakan, mengerti namun tidak mengamalkan. Insyaallah saya selamat dari orang-orang ini, dari golongan orang-orang ini, selamat dari ancaman yang mengancam terhadap orang yang berkata namun tidak mengerjakan, mengerti namun tidak mengamalkan. Kenapa kok dikatakan dengan kata wa alaika bikada dianggap selamat? Li'ani krono sak temene ingsun idza khatabtu iku ing dalem nalikane ngomongi sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun biqauli kelawan ucapan ingsun rupane ucapan wa alaika dalam mongko nuduhake dalika apa mungkono dawuh wa alaika ala annaha ing atase sak temene nafsi lam tatahaqqaq iku durung nyata sapa nafsi, lam tatahaqqaq iku durung nyata sapa nafsi bil amali kelawan nglakoni bima kelawan barang alimat kang ngerti sapa nafsi. Bab dengan mengatakan wa alaika, jika saya ngandani diri saya dengan kata-kata wa alaika, kamu harus begini, maka kata-kata kamu harus begini ini menunjukkan bahwa diri saya itu memang benar-benar belum bisa melakukan. Jadi pada saat saya mengatakan wa alaika kamu harus begitu, dan kata-kata itu juga saya tunjukkan kepada diri saya juga, maka itu menunjukkan bahwa saya sendiri itu sebenarnya masih belum bisa mengamalkan. Jadi orang tidak terus dari redaksinya saja saya sudah mengakui dari awal bahwa saya masih belum bisa beramalkan. Maka dengan begitu, insya Allah saya tidak akan terkena ancaman yang ditunjukkan kepada orang yang berkata namun tidak mengerjakan, berilmu namun tidak mengamalkan. Kenapa? Karena dari awal sudah ngaku. Sing karena ancaman itu adalah orang yang gendak terus ketika ayo nglakoni tapi jane ora kabura maqtan indallahi an taqulu ma la ta'lamun. Ini kata siapa? Sayyid Abdullah bin Ali pokok intinya nopo sing tak sanjake iki jane nek nerangke sing wonten ten kita. Di kata ada kesamaan nama perilaku bersikap, maka itu hanya kebetulan saja. Mohon maaf yang sebesar. Kan menunggu ya lihat film ini hanya fiktif logo. Wa'ala, nah ini cuman menerangkan saja. Wa'ala anni lan ing atase sedune ingsun lam azal iku ora kingsir sapa ingsun uhithu ahatha yahuthu ahuthu dorong sapa ingsun ahuthu dorong sapa ingsun ha ing nafsi
ala isti'mali ma ing atase ngelakoni barang atau nggunakake barang tad'u kang ajak-ajak sapa nafsi ilaihi marima. Di samping itu saya juga tidak henti-hentinya mendorong diri saya agar supaya melakukan apa saja yang ia dakwahkan ya. Jadi insya Allah dengan begitu maka saya tidak dapat ancaman, karena selain saya mengaku bahwa saya masih belum bisa mengamalkan, di samping itu juga tetap saya dorong diri saya agar supaya mengamalkan. Wabidzalika lan kelawan mengkono-mengkono dawuh wa alaika dikada yazulu ilang at-talbisu apa baur alal mu'minina ing atase wong mukmin albis wan nisyanu lan lali lin nafsi kadue ati lin nafsi kadue nafs kadue duwe awak ya. Wan nisyan lan lali lin nafsi kadue awak maring awak maring diri sendiri alladzi ya nafs alladzi ya nisyan wasafa kan nyifati Allah subhanahu Allah bihi kelawan nisyan man ing wong layak kang ora berakal sapa man fi qoulihi ta'ala ing dalem dawuhe Allah ta'ala atamuruna an-nasa wa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Atamuruna ana ta perintah sapa sira kabeh annasa ing manungsa bil birri kelawan bagus wa tansawna lan lali sapa sira kabeh anfusakum ing awak dhewe sira kabeh wa antum hale utawi sira kabeh tatsluna iku padha maca sapa sira kabeh alkitab ing kitab afala taqilun ana ta mungko ora angin sapa sira kabeh. Kata Allah Subhanahu wa taala atamurun nas bil birri, apakah kau perintah orang lain untuk melakukan kebaikan sedangkan engkau lupakan diri engkau sendiri? Kamu lupakan dirimu sendiri. Kau suruh orang lain sholat, kamu enggak. Kau suruh orang lain puasa, kamu enggak. Kau suruh orang lain zakat, kamu enggak, dan seterusnya. Wa antum tatlunal kitab, padahal kamu sudah membaca Al-Quran. Afala taqilun, apakah kamu tidak mikir? Mbok yo mikir kok iso wong liya dikongkon apik kowe ora apik. Afala taqilun, apa yo ora mikir. Insyaallah dengan kata-kata wa alaika bikada, saya kata Sayyid Abdullah bin Abdul Haddad akan terhindar dari talbis ini, dari sebuah pemalsuan ini, pemalsuan, penipuan terhadap orang-orang kan penipuan, ngongkon orang suruh nopo apik tapi biambake boten, niku namanya talbis, sebuah penipuan alal mukminin. Dan kemudian terhindar dari sifat lupa yang disandarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang sikap mikir, yaitu apa? Wa tansawna anfusakum. Wong liya dikokon apik tapi lali di awake dhewe. Paham pokoke intine elek banget. Wong kok ngandani wong tapi ora nglakoni iku elek. Kuminan ba'id lan iku setengah saking janji alwalidi kang tumeka fi haqqi man ing dalem haqqi wong ya kudu kang ngucap sapa man wala yaf'alu lan ora nglakoni sapa man fi qauli Rasulillah ing dalem dawuhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah ancaman bagi orang yang
suka ngomong tapi gak mau melaksanakan, mengamalkan sendiri. Dalam sebuah hadis dikatakan yu'maru bil alim, yu'maru den perintah bil alimi sapa wong alim. Diperintah ilan nari maring neraka. Fatandaliku nuli brojol. Aqta bubatnihi apa pira-pira ususe wetenge alim. Ada orang alim disuruh masuk ke neraka. Terus kemudian ususnya itu keluar, ususnya keluar dari perutnya. Faya dulu nuli mubung sapa alim biha kelawan aqtab finnar ing dalem neraka. Kemudian si alim itu berputar-putar di dalam neraka. Kok iso muter-muter ya panas loro cah muter-muter mubung rakawan kama ya dulu kaya oleh mubung al-himaru apa keledai. Kama ya dulu kaya oleh mubung al-himaru apa keledai birriha ing dalem kandang. Faya jitami'un nuli kumpul alaihi ingatase alim ahlun nari soko ahli neraka. Akhirnya dikurung wong. Jadi ada orang alim dimasukkan ke dalam neraka oleh Allah dalam keadaan perutnya brojol. Di dalam neraka perutnya brojol lan mubung-mubung di neraka. Kaya mubung-mubunge kelet. Akhirnya faya jitami'u alaihi ahlun nar. Dikurung karo ahli neraka. Faya quluna nuli ngucap sapa ahlun nar ma balul ab'adi ma iku apa balul ab'adi utawi tingkae wong kang aduh. Aduh apa bangsat ya artinya ya. Bisa bermakna ab'ad jauh banget, bisa bermakna bangsa. Wallahu a'lam. Tapi yang pasti dia merubui makna antara dua. Qad ada temen-temen ngelarakake, qad ada temen-temen ngelarakake sopo ab'ad na ing kita alama ing atase barang bina kang tetap kelawan kita. Ahli neraka semuanya berkata, kok iso sopan, apa iku ya. Ya, jadi dia kenal ahli neraka itu nopo? Kenal. Itu kenapa itu itu kenapa orang itu kenapa ya? Qad alana alama bina. Dia telah menyakiti, dia telah mengganggu pandangan kita alama bina, nambah-nambahi rasa sakit atau siksa yang sudah kita rasakan. Nah, itu apa itu? Apa yang kenal? Kaya Ustaz Latif. Bayakulu moko ucap sapa? Ayakulu mongko ngucap sapa apa itu? Sapa kang ngucap innal ab'ada satemene ab'ad kana iku ana sapa ab'ad ya'muru iku perintah sapa ab'ad bil khairi kelawan bagus wala yakilan orang kani sapa ab'ad hu ing khair wayan halan nyegah sapa ab'ad anis syari sapa perkara kang ala wayati lan nekani sapa ab'ad hu ing syar. Iku ngono wong biyen ketika di dunia suka menyuruh baik cuma dia sendiri tidak melakukan dan melarang-larang kejelekan namun dia sendiri melakukan. Di wong niku ancamane wong kok
ngomong tapi orang nglakoni iku ancamane kok mlebu neraka khusus metu terus mubeng-mubeng di jerone napa neraka. Kaya Ustaz Latif yo iso nek kene iki. Iya, piye Ustaz Latif iku senengane ngomong apik tapi ora nglakoni. Ngelarang-larang wong nglakoni elek tapi nglakoni paham ra? Sing takon gue di jero kono. Ono kene kono. Masyaallah. Alhamdulillah min dari qala alaihi salam lan dawu sedeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marartu lewatan sapa ingsun lailatan ing dalem wengi usra kang den israake sapa bihi kelawan ingsun pada malam aku diisrakan aku berjalan bertemu birijali kelawan pira-pira wong lanang tuqratu kang den gunting sifahu apa pira-pira lambene rijal di mangkarido kelawan pira-pira gunting minari sangka neraka. Saya bertemu dengan seorang laki-laki yang bibirnya digunting menggunakan gunting yang terbuat dari api neraka. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun man antum man iku sapa antum utawi sira kabeh. Siapa kalian ini kok bisa bibirnya digunting sama gunting? Ya iya mosok mobil lacing. Mobil lacing jenenge diiris iris kalau ngucap sapa rijal. Kuna ono sapa kita namuru iku perintah sapa kita bil khairi kelawan bagus wala nakci lan ora nekani sapa kita hi ing khair wa nanha lan nikah sapa kita an syarri sangka ala wa nakci lan nekani sapa kita hu ing syarr. Ketika ditanya kenapa bibir kalian itu digunting, kata mereka kami ini adalah para dai-dai yang suka menyuruh kebaikan namun tidak pernah melaksanakan, suka melarang kejelekan namun selalu berani menerjang kejelekan itu sendiri. Nah ini ancamannya diketahui nopolan ini. Wahadal wa'idu utawi ikilah ancaman innama yatahaqqaqu iku anil mustine nyoto opo hadal wa'id fi haqqi man ing dalem haqqi wong yad'u kang aja-aja sapa man ila Allah maring Allah ala niyatin ing atase ala niyatin dunya ing atase niat dunya wa yahutsu lan tugarai sapa man dorong sapa man alal khairi ing atase kebagusan wa huwa alal utawi man musirrun iku ngelanggengi musirrun iku ngelanggengi ala tarkihi ing atase ninggal khair wa yuhadiru lan medeni sapa man minasyarri saking Allah wa huwa alal utawi man musirrun iku ngelanggengi ala fi'lihi ing atase ngelakoni syah riyaan krono riya wa sum'atan lan golek popularitas. Jadi ancaman-ancaman ini sebenarnya hanya diperuntukkan kepada orang yang berdakwah di jalan Allah namun tidak niat karena Allah tapi karena niat mendapatkan materi, mendapatkan keuntungan yang bersifat duniawi. Kemudian dia itu lakonnya sembrono apa? Jadi motivator bagi orang lain untuk selalu melakukan kebaikan, namun dia sendiri tidak pernah mengerjakannya. Ya, melarang-larang orang lain melakukan kejelekan, namun dia sendiri setiap hari mengerjakannya.
tentu dia lakukan riya'an wa sum'atan, dia tidak melakukan kebaikan atau tetap melakukan kejelekan, dia lakukan riya'an wa sum'atan disertai perasaan riya dan hanya mencari popularitas ulama. Jadi ini namanya ulama su. Ulama apa? Ulama su. Jadi gak usah khawatir, sampai ketakutan untuk mengajar karena belum bisa mengerjakan loh ya. Nah, ini solusi bagi panjenengan. Ini solusi bagi kita sebagai dai, sebagai guru, solusi bagi kita yang masih belum bisa mengamalkan. Ini bagaimana? Nih, fa'amman mongko anakun utawi wong ya jamu kang aja sapa man ila babillahi maring pintune Gusti Allah. Wa huwa alai utawi ma'adzalika sertane mengkono dakwah. Ma'adzalika sertane mengkono dakwah ya lumu iku modo sapa man, maidu sapa man. Nafsahu ing awak dhewe man. Wa yanhalan nyegah sapa man ha ing nafs anit taksir saking pepeko. Wa yahudzu lan kegarai sapa man ha ing nafs ala tashmiri ing atase semangat. Tashmir itu kalau Jawane cancut tali pondo, sing-singkan dengan laju. Jadi semangat. Orang itu kalau bersemangat. Nah, ini solusi. Jadi bagi orang yang berdakwah kepada jalan Allah, di samping itu dia juga yanubu nafsah. Apa yanubu nafsah? Menyalahkan diri sendiri. Dia sering main itu awake. Nah itu piye? Ya apa sampeyan iki wis nglakoni dulu. Ya apa sampeyan iki ngomongi apik temenan tapi lakoni ra padha karo omong. Itu namanya yanubu nafsah. Itu awake. Kemudian dia juga mencegah dirinya agar supaya tidak sembrono. Terus juga di samping itu selalu mendorong dirinya untuk melakukan apa saja yang dia omongkan. Maka kalau caranya seperti ini, maka kamu masih bisa diharap selamat, meskipun masih belum bisa mengamalkan. Jadi tiap hari tetap mawas diri. Aku bijane ngomongin ini wis mari nglakoni kudu yo. Aku butuh kaketan sithik kudu ngamal iki. Sedikit demi sedikit aku betul ngamal iki. Jadi tiap hari seperti itu, tetap berdakwah, tetap ngilingke awake kanggo nglakoni apa sing diomongke, terus tetap paidu awake nek umpama kok tepat ora nglakoni apa sing diomongke, maka orang yang semacam ini, dai yang semacam ini masih bisa diharapkan apa selamat. Pokok aja ngaku-ngaku wis iso ngamalke. Iki ngrasa wis apik dhewe, wong apik, awake ngrasa wis apik, awake ra lakoni. Ngono kuwi sing itu nopaan sama. Jadi intinya kalau kita itu berdakwah kepada jalan Allah, ya, terus menyadari bahwa dirinya masih belum bisa mengamalkan, sambil itu tetap memotivasi dirinya untuk mengamalkan, maka ini selamat. Sehingga oleh niku sing niku wau. Nah, ini yang dilakukan oleh Sayyid Abdullah bin Alwi al-Haddad dengan kata-kata wa alaika bikada, dia sudah terhindar dari ancaman. Kenapa? Karena kata wa alaika bikada itu mengasumsikan atau menandakan, memberikan arti bahwa piyambake ngakoni nek piyambake dhewe nopo saged kelak. Ya, boleh selamat. Wa ala kulli halin lan ing atase saben-saben tingkah falladzi mengko utawi wong ya'lamu kang ngerti sapa alladzi wala ya'malu lan ora nglakoni sapa alladzi
ahsanu iku luwih apik halan apa ya tingkae wa arsyadu lan luwih tertunjukkan ya wa arsyadu lan luwih oleh pituduh tariqatan apane dalane wa ahmadu lan luwih terpuji akibatan apane pungkasane minal ladzi tinimbang wa la ya'malu kang orang nglakoni sapa alladzi wa la ya'lamu lan ora ngerti sapa alladzi. Ala kulli hal yang pasti orang yang ngerti tapi mas tidak bisa mengamalkan itu tetap lebih baik, lebih mendapatkan petunjuk dan lebih terpuji akibatnya dibandingkan orang yang tidak mengerti, tidak mengamal. Dibanding orang yang sudah tidak mengamalkan tapi tidak mengerti. Artinya orang berilmu tetap lebih baik daripada orang yang tidak berilmu meskipun sama-sama tidak bisa mengamal. Sampeyan berilmu tidak mengamalkan itu lebih baik daripada tidak mengamalkan yang tidak berilmu. Ancamannya orang yang tidak berilmu kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun lahu. Baru orang beramal, orang nggak punya ilmu maksa beramal dia, maka a'maluhu mardudatun, amalnya ditolak, lalu baru tidak diterima. Jadi tetap wong alim meskipun durung iso nglakoni niku langkung apik ketimbang orang yang tidak tahu tidak tahu terus tidak bisa melakukan. Wa rubbama qala terkadang ngucap al-qailu sapa wong kang ngucap mimman sangka wong layak ilu kang ora bisa mikir sapa man. Ada orang yang kadang orang yang nggak bisa berpikir itu kadang-kadang sok ngomong. Jadi ini omongannya wong gak iso mikir. Iya omongannya. Hanya sampean jangan kebiasaan ngomong aku ora iso mikir. Orang nggak bisa berpikir itu tercela di dalam Al-Qur'an. Digawe baik terus. Afala ta lakoni wong rasa mikir Al-Qur'an niku sedih. Jadi ojo bangga karena ora iso malah bangga ora iso mikir. Al-kutubu utawi pira-pira kitab kanthi rotun iku akeh. Wa fiha lan iku tetep ing dalem kutub ghaniyatun utawi sumugi. Wa kifayatun lan kecukupan. Wala faidata lan ora faidah iku wujud fi tasnifil kutubi ing dalem ngarang pira-pira kitab fi halat zamani ing dalem ikilah zaman. Ada orang yang enggak belum mikir jadi ngomong kitab itu wis akeh, gak cukup, gak ada gunanya lagi sekarang ngarang di kitab sambrek di toko-toko kitab itu sambrek. Apa ngarang kitab barang? Buku-buku Islami, buku-buku sejarah, buku fikih, buku amaliyah, waktu wis lengkap. Ya apa melok-melok ngarang barang? Nahwu, ngarang buku nahwu, ngarang buku sorot, tebak wis ra kewaca barang saiki. Apa? Ini omongannya orang ini. Jadi ini Sayyid Abdullah Al-Haddad. Apa jawaban beliau? Fahadal qa'imu mongko utawi ikilah wong kang ucap in asaba lamun bener sapa qa'im fi qoulihi dalem ucapane qa'im rupane ucapan inna fil kutubi sak temene iku tetep ing dalem pira-pira kitab wa niyatun utawi
oke. Wa kifayatun lan kecukupan. Faqad akhta'a mongko teman-teman wis keliru sapa qail fi qoulihi dalam ucapan qail lupane ucapan la faidatan litasnif fi hadis zaman. La faidatan ora faidah iku wujud fi tasnif kanggo ngarang kadue ngarang di hadis zaman ing dalam ikilah zaman. Kata Syekh Abdullah, orang model begini ini umpama omongannya yang berupa apa? Kitab itu wis akeh, kitab itu wis cukup. Andai kata omongan seperti itu benar, tapi omongan yang satunya lagi gak benar, apa? Gak ada faedahnya. Jadi kalau ngomong bahwa kitab itu samber wis cukup, bisa jadi benar. Tapi kalau ngomong bahwa ngarang kitab itu tidak ada manfaatnya, nggak ada faedahnya di zaman sekarang, itu yang nggak benar. Kenapa begitu? Li'anna lil qulubi rono sak temene iku kaduwe pira-pira ati mailan ana condong. Mailan ana condong bi hukmil jibillati kelawan hukum watak. Ila kulli jadidin condong maring saben-saben perkara kan. Kalau dikatakan bahwa ngarang kitab zaman sekarang ini enggak ada faedahnya, itu enggak benar. Benar-benar enggak bisa mikir orang ini, kata beliau. Kenapa? Karena setiap hati mempunyai kecenderungan suka terhadap sesuatu yang baru. Hati itu, setiap hati itu dari masa ke masa itu pasti cenderung tertarik kepada hal yang baru. Orang dulu mungkin senang sama karangan-karangan ulama dulu, senang dengan bahasanya, senang dengan pembahasannya, senang dengan gaya-gaya penjelasannya. Tapi belum tentu orang sekarang itu senang, paham gak? Oleh karena itu apa? Perlu meskipun temanya sama, isinya sama, tapi pengarangnya berbeda, cetakannya beda, gaya bahasanya beda, itu bisa jadi lebih menarik dibandingkan dengan karangan-karangan yang sudah ada sebelum. Jadi keliru banget kalau ngarang kitab zaman sekarang ini dianggap tidak ada gunanya, tidak ada manfaatnya. Kalau dulu kitabnya gundulan kayak ini, mungkin orang sekarang ini enggak tertarik kalau gundulan. Pengennya yang pakai bahasa Indonesia, ada bahasa Indonesianya, yang ada bahasa sidrasinya. Kalau langsung kayak gini enggak suka tulisannya. Maka perlu sebenarnya ada pembaharuan. Kalau perlu di sana muawanah ini ditulis lagi dengan bahasa Indonesia sing rapi buat. Perlu dibentuk puisi atau dibentuk nyanyian. Kata beliau. Kenapa? Setiap manusia itu hatinya, setiap hati itu nopo, setiap hati itu dunia kecenderungan senang pada hal-hal yang HP itu sudah banyak sekali HP, ngapain buat HP lagi, nggak ada guna. Bisa mikir berapa? Bisa mikir? Ya tidak laku nanti kalau umpama apa? Pancet aja HP ku, model boyong ini, tidak ada ya. Maka perlu mencetak HP lagi meskipun kualitasnya sama, tetapi mungkin casingnya berbeda atau fiturnya berbeda. Perlu apalah tak kilo mikir orang. Sudah. Dan kata Syekh Abdullah betul ya. Kalau katakan bahwa HP itu sudah banyak dan sudah cukup, benar. Tapi kalau nggak ada gunanya itu
buat HP zaman sekarang nggak ada gunanya karena sudah banyak, itu yang nggak benar. Begitu pula kalau mengatakan bahwa hitam itu sudah ambrek, banyak kan benar. Tapi kalau mengatakan bahwa ngarang hitam zaman sekarang udah nggak ada gunanya, itu yang lebih benar. Wa idon halimani, Allahu mungko utawi Allah. Yuntiku iku ngucapake sinten Gusti Allah, membuat bicara sinten Gusti Allah. Ulama kulli zamanin ing pira-pira wong alime saben-saben mangsa. Bima kelawan barang yuwafiqu kang ngocoki apa ma ahlahu ing ahline zaman. Apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala itu memberikan kemampuan kepada ulama setiap masa mampu berbicara sesuai dengan bahasa masyarakatnya. Kalau bahasanya orang dulu belum tentu cocok didengar oleh orang sekarang, maka perlu ada hal yang baru. Atau siapa? Enggak memahami. Awat tasanifu tawi piro-piro karangan, tapi dulu iku tumeka apa tasanif. Al amakina ing piro-piro panggonan. Al ba'ida takang adoh, wa tabqa lan isi tetep apa tasanif ba'da mautil alimi ing dalem sause matine wong kang alim. Akhirnya apa? Fayaksulu mongko hasil lahu kedue alim bidzalika kelawan mengkono bako fadlu nasyril ilmi apa keutamaane nyebarake ilmu wa yuktabu lan ditulis sapa alim mualliman ing wong kang ngajar da'iyan tur wong kang aja-aja ilallahi maring Allah ditulis sebagai muallim fi qabrihi ing dalem kuburane alim. Begitu karangan-karangan itu nantinya akan tersebar fil amakinil ba'idah, akan sampai ke tempat-tempat yang jauh dari tempat pengarangnya, akan tersebar karangan itu. Buku yang kita karang itu nanti akan tersebar. Ketika pengarangnya mati, bukunya masih ada. Bukunya tetap dibaca, bukunya tetap dipelajari. Maka dengan begitu, meskipun dia mati, dia tetap mendapatkan keutamaan menyebarkan ilmu dan tercatat sebagai orang yang selalu mengajar dan selalu berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala, padahal dia sudah berada di dalam kuburan. Afala mikir, jangan sekali-kali mengatakan bahwa mengarang kitab zaman sekarang sudah tidak ada guna. Kama qala kaya oleh dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man an'asha lisanahu haqqan ya'malu bihi man ba'dahu ajra alaihi ajruhu ila yaumil qiyamah. Sudah maklum. Man utawi sapane wonge an'asha iku murid-murid sapa man. An'asha iku murid-murid sapa man lisanahu ing lisane man haqqan kelawan bagus, ya'malu kang nglakoni bihi kelawan hak man sapa wong ba'dahu kang urip sause man sapa wong ba'dahu kang urip ing dalem sause man. Ujriya mongko den alirake, dialirkan, dibuat mengalir, alaihi ing atase man ajruhu apa ganjarane,
ajruhu apa ganjarane man ila yaumil qiyamati muka mari dino kiamat. Barang siapa yang menghidupkan lisannya, mengucapkan suatu kebenaran, kemudian kebenaran itu diamalkan oleh orang sesudahnya, maka pahalanya akan terus mengalir sampai hari kiamat. Saya katakan, sholat duha itu sunnah. Yuk lakukan sholat duha. Ada orang yang mau melakukannya, maka meskipun kita meninggal dunia, kita dapat kiriman pahala meskipun tidak di khususul paham. Makanya jangan kunci bibirmu untuk mengucapkan hal yang baik. Katakan meskipun itu berat, katakan meskipun itu nanti akan berisiko dicemooh, dirasani, diolok-olok atau lain sebagainya. Ya, katakan. Siapa tahu di antara 3 yang kita omongi, 2 tidak mau nurut, 1 nurut. 10 yang kita omongi, 5 tidak nurut, 5-nya lagi kok. 30 kita omongi, 5 tidak nurut, 25 nurut. Luar biasa. Dengan kemudian kita enggak mengucapkan kebaikan hanya gara-gara khawatir ada yang tidak nurut, tidak rugi luar biasa. Qad sumiyat lan den arani hadhihi risalatu apa ikilah risalah al-musyaru kabden isyarai ilaiha maring hadhihi risalah den awet den jenengi risalatul muawanati jeneng risalatul muawanah wal mudhaharah wal muwazarah. Maknanya risalatul muawanati risalah tolong menolong, wal mudhaharati tegese tolong menolong, wal muwazarati tegese tolong menolong, lirrahibina kadhe wong kang demen-demen kabeh minal mukminina bayani saking pira-pira wong beriman fi suluki tariqil akhirati demen ing dalem nambah dalan akhirat. As'alullah as'alun sapa ingsun Allah ing Allah ayam fa'ani ing ento paring manfaat sinten Allah ni ing ingsun biha kelawan hadhihi risalah wasairal mukminin lan sakerine pira-pira wong mukmin wa ayyaj'ala lan mugi-mugi dadiaken sinten Gusti Allah jam'i ing perkumpulan ingsun jam'i ing oleh ngumpulake ingsun, jam'i ing oleh ngumpulake ingsun laha maring risalah wa'tina'i lan perhatian ingsun biha kelawan risalah wa bita'lifiha lan kelawan ngarang risalah khalisan dadekake khalisan ing ikhlas liwajhihi krana zate Allah al-karim kang mulya. Memohon kepada Allah agar supaya Allah memberikan kemanfaatan terhadap aku dan juga terhadap setiap orang yang beriman, dan semoga usahaku mengumpulkan risalah, perhatianku di dalam mengarang risalah itu Allah jadikan ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti ada semuanya itu karena Allah. Orang bisa ikhlas itu ya karena Allah. Makanya mohon ikhlas sama Allah. Jadi kalau sampean itu nggak bisa melakukan kebaikan belum ikhlas, ya minta sama Allah. Jadi minta sama Allah. Sholat belum ikhlas, sholat tuh kalau dungo ya Allah mungkin sholat bulan ini benar-benar kalau panjenengan. Kok sih ikhlas dan Gusti, jangan kemudian menunggu dirimu bisa ikhlas. Sampai kapanpun kamu gak bisa membuat dirimu ikhlas kecuali pertolongan dari Gusti Allah. Wa hadza utabi awal ibtida'i iku mangsane ngawiti atau kawitan
Wabillahi lan iku kelawan Gusti Allah at-taufiq utawi taufik. Mungkin ibu bermanfaat, ibu sing barokah. Al-Fatihah. Ya Rabbana i'tarafna bi annana i'tarafna wa annana asrafna lana asrafna wa tub 'alaina tawbatan tusibu al-hubba wasallana wa amin rawati rabbi liwalidina rabbi wa mawlidina wal ali wal ikhwani wa sayyidil ali wa kulli dhi mahabba wa yuridina subha آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى رسول الله بكل سبيل صلى الله وسلم ربي عليه عند العبد وآله وصحبه عند تجسبي والحمد لله في المدى والثناء حمدا كثيرا دائما صحابة الأسائلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.